Halo teman-teman, hari ini kita akan bahas lagu terbaru yang dibawakan oleh Mahen. Judulnya Seamin Tak Seiman. Jadi lagu ini, saya suka banget dengan lagu ini. Kita akan langsung bahas lagu ini. Dan lagunya ini mainnya di tangga nada G. Oke. Dan nota angka teman-teman bisa download di bagian bawah secara gratis. Kita akan langsung bahas bagian lagunya. Jadi lagunya ini kita mulai dari G ya. Oke, kita mulai dari intronya dulu ya. Jadi intronya kayak gini. Kayak gitu. Melodinya lambat, versi lambatnya. Gitu ya. Lalu kita masuk ke bagian verse-nya. Saya mainin dulu versinya, nanti kita bahas. Gitu. Oke, chord-nya ada ke C. Ta-da-ta. De E minor pa dan tan ta da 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 ta ta ce lagi ta ta de ta da ta E minor tan ta tan ta di on F sharp ta da ta ta gitu. Oke, melodinya masuk ke chorusnya, chordnya dari C dulu ya. Jadi chordnya C dulu. C lagi. E minor. Oke. Melodinya slow motion. Oke, itu pre-chorusnya ya. Lalu setelah itu dia masuk ke bagian chorusnya. Saya mainin dulu. Bagian chorusnya ya. Jadi chordnya dari E minor. Ta da da ta da ta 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 G. D on F sharp. Ta da. Sama lagi E minor. Ta da da ta C ta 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 da. D on F sharp. E minor ke C. C ta ke G. Ta ta da da. A minor ta da da. Ta B minor ke D. Gitu ya. Melodinya slow motion. Melodinya slow motion. Thank you.
setelah itu dia masuk ada intronya dikit, jadi musiknya kayak gini. Gitu. Jadi chordnya dari G, melodinya sol, sol, la, fi, si sharp. Kirinya dia F sharp, sol sama E minor, la, fi, lalu sol, gitu. Oke, okay? Saya ulangi intronya. Nah, lalu masuk ke verse 2 ya. Verse 2 nya sama. Ada sedikit beda nada dikit ya, jadi E minor, ada B minor sedikit ya, lalu nah dia beda sol do re, lalu masih sama, lalu masuk ke pre-chorus. Sama ya, saya mainin aja ya. Nah, lalu masuk ke chorusnya, sama ya. Kita mainin aja, sekali lewat. Setelah itu ada musik sedikit, nah itu chordnya pakai yang chorus ya, jadi nah itu sama, jadi E minor ke C ke G, sekali lagi E minor ke C ke G, D on F sharp. Nah setelah itu dia masuk chorus sama persis, tapi lembut ya, jadi sekali lagi. Di belakangnya sama, nah, belakang ada sol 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 fa mi do re gitu. Oke, jadi A minor, B minor, D, E do re. Nah, lalu itu lagunya habis ya. Jadi setelah gitu. Ya, begitulah pembahasan lagu dari Mahen, judulnya Seamin Tak Seiman. Lagunya bagus, saya sangat suka. Dan teman-teman yang mau request lagu lagi boleh langsung di bagian kolom komentar. Nanti saya akan buatkan videonya secepatnya untuk teman-teman. Dan jangan lupa untuk dukung terus channel ini dengan cara klik like, komen, dan subscribe, karena dukungan teman-teman sangat berarti buat saya. Sampai jumpa di video tutorial berikutnya. Terima kasih.